Со мной никто съемки не согласовывал. А, да? Блин. Конечно. Ҡайҙа булдылар инде улар? Свияжск, Свияжский. Потерялись. У них башы ҡотосоҙ. А где блинов нету, да? Гид вообще. Вот такая вот реальная история. Короче, дуҫтар, бына беҙ хәҙер ошо монастырға инәбеҙ. Представляете, был монастырь элек булған төрмә, ГУЛАГ булған, бында заключенныйҙар, политзаключенныйҙар ултырғандар. Шунан һуң булған ни, психиатрическая больница. Шунан һуң бына обратно из того сделали монастырь. Вот, пойдемте со мной сейчас, я вам все покажу и расскажу. Короче, вы смотрите, бында ворота, ни, тимерҙән эшләнгән. Офигеть, бында күпме кеше. Обалдеть, вообще. Ныҡ күп туристар, дуҫтар. Ух ты, смотрите, какая архитектура, какая красота. Вот это прикольно. Такое ощущение, как будто бер боронғо бер нигә килеп ингәнмен мин. Прикиньте, и бында ниҙәр йәшәйҙәр ти, монахтар. Храм освящен, не забывайте все соответствующе облачаться. А что будет, если освященный? Нам нельзя? Или что? Это значит, что надо обязательно, чтобы у женщин что-то было на голове, а у мужчины, наоборот, на голове ничего не было. А так, что ли? А почему мужчинам нельзя, на голову не надо одевать? Вот интересно. Потому что женщине глава мужчина, а мужчине глава Бог. Так это написано в православии. Вот, еще ты дуҫтар. Я даже не знала об этом. Короче, инәбеҙ в храм в честь святителя Николая Чудотворца. Прикольно. Вообще, ҡарағыҙ, ниндәй тәҙрәләр элек булған. Прикиньте, вот это интересно, ай. Вообще. Короче, дуҫтар, бына ошондай вот, оказывается, ята частичка тела кемдеңдер. Белмәйем, ишетмәй ҡалдым, дуҫтар. Вот, ошондай ята ти. Какая-то маленькая частичка. Ну, күренмәй, белмәйем, конечно, ысынмы, юҡмы ул. Но ята ти, бар ти, частичка тела. Извините, здравствуйте. Вы где книжку сказали? Далеко отсюда. Далеко, такая прикольная, блин. Не хотите поменяться с моей шапкой? Нет? Она у меня это натуральная. Блин, короче, бер мужик хәтәр ҡыҙыҡ шапка кейеп алған. Айыуҙың ушкалары. Вообще прикольная такая шапка, блин. Мог бы поменяться со мной. Я люблю вообще прикольные шапочки. На Верхней Волге. И оттуда все дерево сплавили прямо по Волге, в Казани. И вот на этом самом холме, куда мы поднялись, все, что сплавили, собрали. Рубили Свияжск зимой, сплавляли весной, собирали летом 1551 года. И уже в следующее лето собранная под Казанью русская крепость определила судьбу самой Казани. 100-тысячное войско к Свияжску стянул Иван Грозный в 1552 году и направил его на Казань. Бына был ошо современный дом төҙөлгән под старину, оказывается. Мин думала, реставрированный дом, оказывается, нет. Быны төҙөгән ти местный архитектор. И, между прочим, бында на новый лад теге яңыса өйҙәр төҙөргә ярамай икән. Только төҙөйһөң өйҙәр под старину. Ну, бына ошолай, элек нисек өйҙәр булған, шулай ғына өйҙәр, оказывается, бында төҙөргә ярай икән. И с разрешения местных властей. Короче, ҡарағыҙ, бына ошо эвет төҙөлгән 2 века назад. Ой, блин, 200 лет назад. Эй, короче, әллә ҡасан төҙөлгән. И ошо особняк ти принадлежал не среднему классу. Ҡалай средний класс элек бай булған. Представляете? Вот, мин вообще аптырана. И не, хәҙер бында, оказывается, музей. Своя администрация, полиция, школа, детский садик. И бында йәшәйҙәр ти только местный халыҡ ти. Короче, дуҫтар, был островта ти йәшәйҙәр только местный халыҡ. Представляете? И бында ни, урыҫтар в основном йәшәйҙәр ти. Татарҙар юҡ. Потому что вообще был изначально Иван Грозный бында крепость төҙөгән. Урыҫтар бында күсеп килгәндәр. Вот. Шунан һуң татарҙар быларҙы әҙерәк ҡыҫырға уйлағандар ҙа, но не получилось ҡыҫырға. Таки шул урыҫтарҙың островы булып тороп ҡалған. Офигеть! Как круто! Ҡарағыҙ! Вот это прикольно! Во, ҡарағыҙ, даже трон бар. Офигеть, бында ултырырға ярай микән? Ух ты, бына, был, короче, Свияжсктың, наверное, ни, хужаһының троны булғандыр инде. Берәй богатый боярҙың микән? Или царҙың микән? Короче, вообще прикольное место такое. Блин, так охота померить вот это. Можно микән? Бында кем һата икән? Офигеть, шапка Мономаха. О, блин, вообще прикольное место. И, короче, бына мынандай өҫтәлдәр ҡуйғандар, дуҫтар, үтә. И мынандай местный кафе инде. Элек нисек булған, бына самоварҙар дөп шатырын ҡайнап ултыралар, күрәһең, төтәп тороп. Блин, сәй тәмлелер инде. И бына унда тоже һаталар всякие нимәләр, изделиялар, сувенирные. Кешеләр ала, между прочим. Даже бына балыҡ һаталар. Офигеть, сколько рыбы тут. Блин, а где блинчики говорили, нету, что ли? А? А где блинов нету, да? А, ладушки? А ладушки это есть, наверное, блины, как думаешь? Знаешь? О, нифига себе, как прикольно. Смотрите, как красиво. А вот тут, был нимәкәй икән? Азалия, ты не знаешь, что это? Вот это вот. Собор, наверное, сам, да? Ну, короче, ҡарағыҙ, даже ниҙә, вот снеговиктар эшләп ҡуйғандар. Быны. Храм еще архитектуру 16 века. Это вот тут Иван Грозный этот молился. По преданию, да. Ага. Вот, короче, прикиньте, дуҫтар, вы видите вот этот вот храм, да? Он да сам Иван Грозный молился, ты представляете? Вот, ул ағастан и шул килеш весь тороп ҡалған, бер нәмәһен теймәгәндәр, әҙерәк кенә реставрировать иткәндәр ҙә, и все. Вот, вообще классно, да? А в храме снимать можно? Снимать можно, но вообще экскурсоводы снимать только по согласованию. Со мной никто съемку не согласовывал. А, да? Блин. Конечно. Такие правила Да? не я их придумал. А, ну, можно снимать? Я же не знала, что надо согласовывать. Снимать можно, только не самого экскурсовода. А, да? Да, то есть вы можете А. снимать все в Свияжске. Ага, понятно. Непонятно. Ух ты, смотрите, какой красота, да. Хәтәр матур, дуҫтар. Вообще ныҡ матур такой храм. Мин теге бына Стамбулда булғайным, тоже боронғо храмға барғайным бит инде. Ну, ундағы храмға етмәйем, конечно, но вообще такое прикольное место вообще. Обет нестяжания, безбрачия, послушания. Безбрачие – это как раз обет отказа от брака, потому что семьей становится община. Они друг друга называют сестры или братья. Нестяжание – это отказ от собственности материальной. Оказывается, А монашкалар послушание кейәүгә – это сыҡмайҙар просто икән. отказ от Представляете, воли. мы, дуҫтар? Монах не может Они решать, что ему замужем жить, за что ему Богом. делать. Всё, Ну, шулай тинеләр. И прикиньте, бында бит целый автобус ни туристар килгәндәр. Беләһегеҙме ҡайҙан? Индонезиянан вроде как. А вы откуда приехали? Я? Да. Да. А, страна какая? Из какой страны? We cannot speak Russian. А, не говорите по-русски? Они из Индонезии. Я тебя люблю, ты. О, я. Бына целый автобус килгәндәр. Туристар Индонезиянан, чтобы күрергә бөтә Свияжский. Ура! Им жарко здесь. А, да? Вчера было холодно. Ага. А я вот никогда в жизни в Индонезии не была. Да? Индонезиянан килгәндәр. Прикинь? Юҡ, ничего, оставь. Все, һыҙғырмағыҙ инде. Он ругаться будет. Короче, свисток меня Альберт һатып алып бирҙе музейҙан. Это чтоб не потеряться, когда это будем гулять. И прикиньте, дуҫтар, прямо шул монастырҙа эсендә бөтә бар какой-то постоялый двор һымаҡ бер нәмәкәй инде. И бында бар ресторан. Прикиньте, прямо ресторан в монастыре бар. И нас там покормят, сказали. Сейчас увидим ресторан при монастыре. О, офигеть, что такое? О, нифига себе. Это ты организовал? Да уж, а Нифига себе. Хөрмәтле дуҫлар, ҡунаҡлар, беҙ һеҙҙе приветствуем Йәшел Үҙән районында. Йәшел Үҙән был шундай матур ер, утрау, Свияжск тип атала. Бына Иван Грозный беҙҙең Ҡазанға һөжүм иткән. Шундай бында историяһы шундай интересный, һеҙ ҡарағанһығыҙ инде. Беҙ ҡунаҡларға бик шат. Тем более шундай эшсән, тырыш кешеләрҙе беҙ тоже яратабыҙ. Матур иттереп беҙҙең менән ултырып, сәйләр эсеп алһағыҙ, бик рәхмәтле булыр инек. Ну, рәхмәт. Оказывается, монастырҙа ну, что, не, хреновуханы сидят, как. Представляете? Вот. Вот. Надо вас так представить, Да, Можно мне вот Татарҙарға ҙур рәхмәт за гостеприимство. Татарҙар тип әйтәйем дә Исемде һәр береһенә әйтеп тормайым. Ҙур рәхмәт, шундай табын әҙерләгән өсөн, тәмле ризыҡтарығыҙ өсөн, за ваше гостеприимство ҙур рәхмәт. Шунан һуң отдельно ир-егеттәрҙе ҡотлап китәм. Үтеп киткән байрам менән һеҙгә теләйем иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, уңыштар эшегеҙҙә. Самое главное һаулыҡ инде. Һаулыҡ булһа, бөтөн нәмә лә була. Ҙур рәхмәт. Бына ҡарағыҙ, икмәкте асаһың да, хәҙер һеҙгә асып күрһәтәм, дуҫтар. Хоп, и борщ. Вообще интересно. Че, как вам, вкусно? Вкусно? Был икмәген ашап ултыра. Короче, дуҫтар, бына теге хреновуха, представляете ме? Бына минең башта мужиктар шаярталар икән тип уйлағам. Оказывается, на самом деле шундай напиток бар икән. Хреновуха. Ну, это типа медовуха и хреновуха. Представляете ме? И бында, кстати, даже медовуха бар. И ошоно сығаралар ти монахтар, ошо монастырҙа. Представляете ме? Короче, белмәйем, нисек аны сығараларҙыр, но мин ана, честно вам скажу, дуҫтар, аҙыраҡ эсеп ҡараным. Вообще, әҙ генә, ошо ғына эсеп ҡараным. Ул такое ощущение, как будто теге хреновина бар ҙа, шул хреновинаны һыу менән бутағандар ҙа, и шуны эскән һымаҡ. Представляете ме? Он спиртной напиток. И градусы виноныҡы һымаҡ ҡына. Представляете ме? Вот, офигеть, да. И ҡарағыҙ, эсендә бына корни хрена. Бына. И ошоно тоже һаталар ти. Свияжская хреновуха, ошондай бер бутылка тора икән. Бәләкәйе 1500. Представляете ме? 1500. Короче, не дешевое удовольствие, это хреновуха. А сколько градусов же не написано? Сколько градусов? 8 градусов примерно. А, 38. Мин вино һымаҡ ҡына икән тип уйлағайным, дуҫтар. Нифига, оказывается, вино һымаҡ түгел икән. Оказывается, градусы һәйбәт кенә. Әйтәм белән, хәҙер генә ошай ғына эсеп кенә ҡарағайым тәмләп. Башыма китеп барҙы прямо. Потому что я, на самом деле, крепкие спиртные напитки не пью, дуҫтар, не употребляю. И вот, прикиньте, бына ошо монастырҙа, прямо бына ҡарағыҙ, ошондай бына ресторан. Вот, ҡарағыҙ, вообще матур ғына ҙур ресторан, очень красиво. Бына бында уже өҫтәлдәр накрывать иткәндәр, кемгәлер. Весь өҫтәлдәр накрытый, ҡарағыҙ, бөтә өҫтәлдәр накрытый. Бында, наверное, заказать иткәндәр туристар. Бына унда теге баяғы анау индонезиецтар целый автобус килгәйне бит инде, шулар ултыралар. Представляете, бына рәхәтләнеп ашап ултыралар. Приятного аппетита! Блин, һеҙ күрһәгеҙ ул индонезиецтар нисек кейенеп килгәндәр, бит ирендәрен ҡып-ҡыҙыл итеп буяп алғандар, шпилька, каблуктар кейеп алғандар, представляете ме? И ни, нимәкәй әле ул, ҡыҫҡа юбкалар кейгәндәр, капроновый колготкалар, и шулай итеп ни йөрөп аталар. Тут хотели совершенно разных форм и размеров. Где-то они победили, где-то они победили. Бля, вообще ҡурҡыныс стеклянный йөрөргә. Я боюсь, что мой вес может не выдержать. Ошо музейҙа бында показана косметичка женская. Представляете, бына бына тараҡтар тора. Бына күрәһегеҙме? Бына ошо тараҡтар. Ә бына унда күрәһегеҙме? Бына ошо щипцы. Представляете ме? Уже шул ваҡытта, оказывается, ҡыҙҙар үҙенең йөндәрен йолҡҡандар, теге ҡаштарын инде, мыйыҡтарын. Представляете ме? Шул ваҡытта уже в 16 веке булған щипалки. И бына под номером 29, бына ошоно күрәһегеҙме? Булған пудра. Представляете ме? Пудра. Под номером 36, бына ошо бритва. Шул ваҡытта уже ҡыҙҙар аяҡтағы йөндәрен ҡырғандар. Прикиньте, оказывается, уже шул ваҡытта не хотели йөндө аяҡтар. Прикиньте. Бына бында хәҙер ледовый переправа аша үтәбеҙ, дуҫтар. Вовсю анда машиналар йөрөйҙәр. Прикиньте, юл эшләгәндәр ҙә йылға аша и ҡурҡмай йөрөйҙәр. Мин, например, ҡурҡыр инем бында йөрөргә. Ә һеҙҙе вообще төшөрөргә яраймы? Мине монастырҙар буйлап йөрөтөп йөрөйҙәр. Татарҙар үҙҙәренең монастырҙары менән маҡтаналар ҙа маҡтаналар. Бына былар местный егеттәр торалар, дуҫтар. И әйтәләр, что бына нисәмә йыл йәшәйбеҙ ти. И үҙҙәре килгәндәре юҡ бынау теге татарский ауылға, который построен. Ай, беҙ килмәһәк, үҙҙәренең музейҙарын да белмәҫтәр ине. Ҡайҙа икән? Татарская деревня, которая построена без единого гвоздя. Без гвоздя же он построен? Татарская деревня. Не знаю. Вроде да. Может быть. Минең боже, блин, бу. Гвоздем, наверное. Татарлар, наверное, с гвоздем строили. С гвоздем, наверное, тигән була. У татаров, наверное, еще саморезы были. Все возможно, ышанам. Рәхмәт! Жуховадағы татар этнография музейы ҡаршыла. Гимны була инде. Бу йортта аннары Зөләйха күҙҙәрен аса дигән киноны төшөрҙөләр. Әгәр ҡараһағыҙ, төп ролне инде анда Чулпан Хаматова төштө. Мин дә төштөм ул ролдә, Чулпан Хаматова белән бергә уйнадым. Мин анда инде председатель комитеты пятнаты тием, хәйерселәр рәисе комитеты булып эшләдем инде, уйнадым. Һәм дә Чулпан Хаматованы Себергә ебәрүсе ул мин. Ҡарағыҙ, әммә бик матур итеп. Мине бик оҙаҡ итеп төшөрҙөләр, но күрһәтеүен бер секунд, 2 секунд ҡына күрһәтәләр. Но бик оҙаҡ төшөрҙөләр. Оказывается, бына ошо өйҙә төшөргәндәр теге знаменитый киноны «Зулейха открывает глаза». Или Зулхиза микән? «Зулейха открывает глаза», который в главной роли теге Чулпан Хаматова уйнаған. И шул киноны, оказывается, бына именно ошо өйҙә төшөргәндәр. Представляете ме? И прикиньте, даже ошо кәртәләрҙә, бына ошо һарайҙа съемкалар проходили. Представляете ме? Ой, нифига себе. Унда, короче, ишәк бар, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ, хәҙер ишәккә икмәк ашаталар. Ой, такой хорошенький. Такой мохнатый, ҡарағыҙ. Ой, маленький какой-то. Прикиньте, дуҫтар, бында еще страус живет. Бына ул страус, ҡарағыҙ. И ул обычный тауыҡтар менән йәшәй. Представляете ме? Он, наверное, скорее всего, думает, что ул тауыҡ. Прикиньте, ана унда тауыҡтар йөрөп ята, это. И страус с ними живет. Да, да. Да? Хлеб дай. Заправкаларҙа һаталар вкусные ниҙәр. Сосиски. Тесте. Они такие смешные, мне вообще оҡшай сосискалар. Алам. Потому что что-то мне вообще асыҡтырҙы. У меня сахар в крови упал. Сейчас это моя любимая тема будет. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай хот-доги алдым. Вообще такие прикольненькие. Вообще матур. Унда еҫтәре сыға. И самое главное, вот, шапочку взяла. Уже 24 февраль үткән, ҡайҙа әйтергә белмәйҙәр шапочкаларҙы. Осорға ғына һаталар. Зато все смотрят. Тебе моя шапочка нравится? Смотрите, я какую шапочку купила, Альберт. Прикольно? Азалия, смотри. Прикольно, да? როცა გავისტუმრებ ყველა შენი ჯერია დიჯეი. დღეს შენ უნდა გარისკო ქართული დისკო დროა დაიწყო გაგვაგონე ჩვენ. Анда еще дуҫтар, бар ине ошондай шапка-ушанкалар. Прикиньте, береткалар бар ине. Теге, не береткалар бар да, десантниктар кейгән. На заправке стояли одни мужики, и никто не купил. Я только купила.